Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, erum við ætlum að ræða núna, ég veit ekki hvað við kallað það, ég getum kallað það baráttuleiðir alþýðunar, það var bók sem við gefið út hérna á 8. áratugnum sem ég hétti svo nafni. En það sem að, við ætlum að fjalla um það hérna í sama húsnæði og samstöðun er, það félagsheimili sem heitir Vorstjarnan, það ýmiss konar félagssamtök sem eiga heima hér og það verður svona smá opnunagilli, það búið að vera breytingar þarna og við ætlum að vera með svona panelumræður á laugardaginn, klukkan 1:30, það sem að koma, kemur fólk úr svona ýmsum félagssamtökum að ræða það svona hvaða aðferðir hagsmunarsamtök, baráttufélög geta notað til þess að ná eyrum almennings til að hafa áhrif á stefnu stjórnvalda til að þétta sína raðir og þar fram eftir götunum. Og við fáum svona fólk úr ýmsum svona félögum en hér svona til þess að heiti það eins upp er hingað komið fólk úr þremur félögum sem hafa þurft að vera nösk og klók að finna leiðir til þess að koma sínum málstað á framfæri. Það Hjörtur Hjartarsson sem lengi hefur verið í stjórn stjórnarskapsfélagsins og oft vakið athygli fyrir ja frumleg stjórnmál götunnar. Já, það meðal annars, já. Salvör Guðbrá Þorensdóttir sem er hvað viðburðastjóri í samtakana Íslands Palestína. Já. Sem hefur eiginlega sýnt bara ýmis konar tilbrigði núna í 3-4 mánuði af mótmælum, samstöðufundum, ýmis konar tóti. Og svo er Guðmundur Hrafn Arkinsson sem er formaður leiðendasamtakana. Sem eru samtök sem að ja, þurfa að byggja sig upp að ná eyrum bæði þeirra sem eru að taka ákvarðanir og svo almenning, svo leigjanda. Breyta svolítið hugmyndum, tróða sér inn í almannarýmið sem rödd leigjanda sem að hafði ekki heyrst árum saman. Nei, það mikið rétt. Þetta er mikið verkefni og mikill múr og þetta er stórt og mikið verkefni að reyna að ná þessum fjölbreytta hópi leigjenda saman, eitt markmið og svo er bara staðan þannig að þetta er kannski ekki eða svona manni virðist oft eins og svona andrúsloftið var þetta leigjendur það sé svona hópa fólk sem einhvern veginn tapaði glímunum við lífsbaráttuna eða svona lífskjöðakapleipið og það kannski ekki drosalega eftirsóknarvert að hlaupa fram í svona opna rými og segja já, ég er einn af þeim. Þannig að það líka svona eitt verkefni. Já, þetta svona svolítið, þetta svona eitt af verkefnum okkar að það valdefla leigjendur og vegna þess að það það sem að skipta máli. Það er markmið margra samtaka að þetta svona að koma út úr skápnum og gangast við í hver maður er. Við þekkjum þetta náttúrulega úr bara út úr samkynniðra en að þetta gerir rauðsokkurnar á sínum tíma, að það er að breyta raunverulega ímynd hérna, hópsins í augum almennings. Já, líka sjálfsmyndin. Sjálfsmyndinni. Þetta er ekki kannski, ekki svo mikið að reyna að breyta sko, svona hugmyndum almennings, heldur breyta hugmyndum leigjenda sjálfsög. Já, en ef ég leigjandi og beigður að þessari kúun Já, maður spegla sér náttúrulega Já, þá spegla maður sér í eitthvað, það er sem ég átti við sko. Til þess að fólk geti komið inn í rýmið sem leigjendur sagt, halló, hér ég er leigjandi, það er brotið á mér og ég vil þetta, ég vil fá réttlæti að þá þarf maður að hafa einhverjum svona Já, það er eitthvað svona safe space, maður þarf að vita af því að það sé í leigi Þetta á sumuleiti við Ísland-Palestína, það hefur verið núna undanfarna 4 mánuði, svona hafi breyst hugmyndin, hvernig palestínumenn koma fram og hvernig þeir gera kröfu. Tjaldbúðina voru náttúrulega þannig, hvort að flótta fólk geti komið fram með kröfur á ríkisvaldið eða hvort að ég alltaf bara segja takk fyrir að fá að vera þeirna. Já. Eða voru þið meðvituð það að það væri hlutið að... Þú veist, náttúrulega eru þú veist tjaldbúðinar bara algjörlega bara framtak palestínufólks, þú veist, bara alveg frá... hérna frá byrjun hérna þó félagið það bara þetta veist, stutt þær aðgerðir en það alveg rétt að þú veist að það svolítið breytt út af því að félagið Ísland-Palestína búið að vera til
þú veist, í sem helstu menn muna og það er alltaf breyst svolítið bara landslagið, bara bæði hvernig hérna, aðgerðir virka og hvernig hérna, félagið er uppbyggt og eitthvað svona út af því að hérna, það var kannski ekki mjög mikið að palestinum á Íslandi þegar að félagið var stofnað og nú eru þeir fleiri, bara eins og bara allir innflytjendur, þú veist, eru fleiri bara það bara búið að breyta svolítið hvernig þjóðin eru uppbyggð og þá fer maður einmitt að hugsa, þú veist hérna, þá er allt í einu, kannski ekki hérna, lengur málið að við Íslendingarnir séum alltaf hérna, að tala málefnum palestinumanna. Með svona white men's burden, eins og sagt er. Já, og vera hérna, með, já, þetta svona white savior og vera að bjarga hérna palestinufólki heldur að þau komu fram og séu hérna, valdelft til að hérna, tala sín eigin málinn, þau þekkja náttúrulega best, þau þekkja náttúrulega betur en nokkur annars hvernig hérna, hernámið og hernaðaðgerir Ísraels bitna á palestinufólki og hvaða leiðir þau vilja fara til þess að hérna, losna undan þessu afli, þú veist, því að þau, hérna, já, það bara þekkja engin betur. Þannig að það er klálega svolítið áhugavert að pæla í hvernig þessi barátta hefur breyst hérna Íslandi. Það sem eru horta á þetta svona undanfarna mánuði og ég sjálf sem veit ekki hvað af þessu er skipulagt á Íslandspalestínu og hvað af þessu er bara eitthvað svona lausbeislaðri hópur sem að stendur að það er það sem að minnst vera svolítið magnaðrjóðlega að mann er boðið upp á eila alla tóna sem að mögulegt er til þess að sína samstöðu. Þú veist, ef segja mildasta leiðin sé að fara og fleita kertum á tjörninni til þess að hérna, sína samstöðu sína með fólki sem er að verða fyrir bara hrikalega ofbeldi. Og svo eru hérna, mótmæla stöður, mótmæla göngur. Það eru, svo eru bara svona, annar tótt þegar að mótmælin eru fyrir utan ráðarabústæðin. Það eru fyrir þá sem að vilja sko láta í sér heyra og þannig að þetta er eiginlega svona allt rítrúfið þannig að fólk er boðið til að koma inn þar sem að því hentar. Já, já. Er það hugsa svona eða var þetta bara svona? Örgulega bara bæði en jú, þú veist, þetta er samt hugsa svona og því að það eru svo margir sem styðja málstað Palestínu á Íslandi. Það er almennt frekar mikill stuðningur en við erum hérna, nú pínu borgarlegt samfélag á þann hátt að þú veist, það er alls ekkit allir sem geta hugsa sér að mæta í svona róttæka mótmælaaðgerð eða þú veist setuverkfall eða eitthvað svoleiðis og hérna en það sem aðrir skilgreina það þú veist sem aðrir skilgreina já þarna verið að benda og þarna nú bara einhverri Hamas stuðningsmenn að labba niður Laugaveginn og það er svona verið að reyna að draga þetta niður og sumir kannski bara já og sumir verða fyrir áhrifum af því nefnilega þannig að þú veist það er svo mikilvægt að halda líka viðbrigði af því það leiðir líka til þess að manneskja sem kannski mætur að kertaflýtingu er þá bara já ok þú veist við erum bara þetta er svo skýr málstaður og þó að það sé auðvitað einhver ákveðnir fjölmiðlar og fólk sem að reynir að mála þetta út sem einhvers konar einmitt einhvers konar öfga eða eitthvað slíkt sem er hérna þá kemur fólk kannski að viðbrigði og sér já ok þetta er bara mjög venjulegt fólk hér og hérna og eðlileg krafa. Og þá mætir það kannski frekar gönguna, það er ekki meint þannig að maður sé að hugsa þannig að, þú veist, já, einmitt, hérna, eldra fólki, það getur mætt í kert og alls ekki, sko, heldur meira svona að þú getur eigi marga inngangspunkta. Já, svo líka fyrir hvern og einn, sko, því að maður getur verið í kröfugöngu og verið með kröfur, en maður getur líka fengið annars konar upplifun þar sem maður finnur fyrir samstöðunni og að þetta byggir, umlega krafan byggir á, sko, bara samkennd með lífi, sko, já. Og börnum. Og ég meitt finn sjálf fyrir, þú veist, að það er svolítið mikilvægt að fá að hérna, fara viðbrigða sem að það eru mismunandi tilfinningar í forgrunnum, af því það þarf líka að syrgja, þú veist, við erum að gangi í gegnum, þú veist, það sem að er að gerast í Palestínu, þetta eru svo mikla hörmungar að maður getur fest í einni tilfinningu, þú veist, reiði eða vannmætti eða einhver öðru, og ég held að sé smá mikilvægt, þú veist, ég fer, sko, að þriðjudags morgnum, hann að fyrir utan fundi ríkistjórnarinnar sem að voru fyrir þannig tjarnagötu en nú búið að færa yfir í Skuggasund 3 eða eitthvað sem að ég veit ég hvort sé það sé ómikið læti eða eitthvað. Ég fer bara þarna til þess að losa, þú veist, mína reiði, þú veist, á friðsælan hátt bara með hrópum og trommum og köllum og ég finn að það er, þú veist, mjög gagnlegt. Þetta er bara eins og að jóka fyrir mér að fara þarna, fara utan og halda alltaf finnast ég vera að gera eitthvað. Því ég held að margir upplifa svo mikinn vanmátt, þú veist, þá er þetta eitthvað sem maður getur farið og gert og bara
losa þessar tilfinningar og verið þá í aðeins bara meira jafnvægi til þess að í alvörinni bara halda áfram. Mm-hmm. Stjórnarskófélagi, það er ykkar krafa, hérna, þið reynið haldinni svona svolítið almennri. Já, já. Þið viljið ekki missa kröfuna niður í jaðarkröfu. Nei, já, því að þetta þið er... Þið eru að tala fyrir andjóðum. Já, já, það er vegna þess að það er almennu stuðningur við það sem við köllum og er núna til, bara sem hugtækt nýja stjórnarskráin. Og það er bara að það er alveg full ástæða til þess að sko við förum ekki að kljúfa þennan málstað með einhverju hérna, einhverjum jaðar sjónarmið. Það er bara þetta, þessi krafa hrein og klár og fólk úr öllum flokkum styður þetta, að við sem minnst hjá sjálfstæðisflokknum. En hérna, krafan er einföld sko að þessar tillögur sem voru samþykktar í þjóðaratkvæðagreiðslu, að þær verði teknar fyrir og afgreiddar. Sennilega verður að taka þetta úr þinginu aftur því að það er alltaf reynst ófært að gera þetta og bara búið til nýjum stjórnlagaþings en taka þessar kröfur sem búið er að samþykja lýræðislega og vinna og mjög lýræðislegan hátt og klára þér. En þið vekja aðtegli á málstannum á svona, svolítið svona listræna hátt? Já, það er svolítið lúk á þess alltaf. Sko, ég var að rifja þetta upp bara alveg frá byrjun, sko. Það er bara í þessari svona svo kalluðu búsáldabyltingu sem hann er rauninni bara uppreist. En þar var, kom þessi hugmynd um nýja stjórnarskrá og ég man að ég satt út í Reykjavík Akademíu með Þór Sari og Birgittu og Hallfríði Þórarinsdóttur og fleirum viðari held ég hreinsinn. Og þar mótuðu þess að það tillögu sem að síðan urðu sem sagt kosningastefnuskrá borgararhreyfingarinnar. Og þar var númer tvö eftir því að bjarga eða koma til varnarheimilum og hérna fyrirtækjum. En í stjórnarskrá sko. Þannig að þetta er gaman. Ég er ekki að spyrja efnisatriðin, ég er að spyrja hvernig þið haldið sko málin og lífi, það hefur verið þrautir ykkar, þess að var það félagsstofnað. Ég finn svolítið langt aftur hann. Til þess að þetta myndi ekki bara fjara út hugmyndin og stjórnmálastéttið myndi bara vinna, við ætlum ekki að hlusta á þetta, að þá hafi þið verið á vaktinni við að vekja til á því að þjóðin kaus þessa stjórnarskrá og þjóðin vill fá hann. Þetta byrjaði með því að við vorum sko fyrir þjóðaratkvæðagreiðsluna, stjórnarskrárfélagið var stofnað 2010. Fyrir þjóðaratkvæðagreiðsluna fór púðrið í það að kynna efni nýju stjórnarskrár, eða bara áhuga á stjórnarskrárvalum almennt. Síðan kemur þetta frumvarp fram sem frá stjórnlagaráði og fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu. Og síðan höfum við sem sagt já, unnið því bara að einfaldlega að hérna að lýræðislega niðurstaða kosninga sé virt sko. Og við höfum sko það, og við héldum fundi fundi í Iðnó og Sól og nótum allt þeir voru mjög hérna gefandi og gagnlegir sko og vel sóttir en síðan smám saman fækkaði þeir sem sóttu fundin og við vorum farin að predika svona meira bara yfir kórnum sko. Og þá einhvern veginn þróaðist að þannig að við fórum að fara út á götundar og við, í staðis að reyna að fá fólk til okkar, þá fórum við þangað sem að fólkið var. Og 17. júni, menningarnótt og allstaða það sem fólk kom saman að þar mættum við sko, með okkar. Hverja eru þið þá ávarpa? Eru þið að reyna að hafa áhrif á þingið þannig að hleypa sig gegn? Eða eru þið bara að ávarpa almenning svo hann gleymi ekki þessari þjóðarkröfu? Já, ég meina við höfum verið í sambandi við þingflokkana líka og reynt að tala þá til, heimsótt þá. Gengur það eitthvað? Það gengur upp ofan sko og gengur ekki vel sko. En hérna við sagt, og fyrir kosningar þá opnast eyru stjórnmálumann og þá er alltaf tækifæri og þá reynum við að þrýsta á þingmenn með ýmsum ráðum, við krefjum að svara fyrir kosningar og við höfum tekið sko frambjóðundur, kannski efstu frambjóðundur öllum listum og hérna látið fólk senda þeim tölvupóst og krafið á svara og byrð síðan svörin Þá neyðast stjórnmálamenn í framboði til að láta eins og þessu opnir og séu bara einstór eyru. En eða þú ert búin að kjósa, þá eru þau bara ekki meiru. Nei, Katrín Jakobsdóttir til dæmis, hún hérna hefur
minnst sennilega svaraði oftar en einu sinni satt að Alþingi bæri siðferðileg og pólitísk skylda til þess að afgreiða þessa tillögur nýja stjórnarskrá. Herðu, Guðmundur, þegar við vorum að hérna, endurreisa reyndarsöðkinn enn og aftur, að þá rættum við aðeins við hérna, þá sem hefur gert það síðast, svona upp úr runni. Og þá var ráðleggingin hjá þeim, maður einmitt sko ekki fara þennan rúnt sko, sem er að reyna að hafa áhrif á þingmenn og svona hagsmunaðala. Já, já. Að því að þið eru bara svíkin sko. Já, já. Það fengum, var eiginlega skilabóðin sko. Já, við fengum þessar ráðlegginga líka bara frá öðrum. Ég man eftir samtali við leigjendasamtökin í Minnesota í Bandaríkjunum. Þau sögðu bara, þetta er bara vonlaust. Þið skulu bara ekki snúa ykkur að hérna, yfirvöldum eða stjórnmálaflokkum. Þið skulu bara fara og snúa ykkur að leigjendum. Alltaf áorpa þá. Já, hann er kölluð þetta bara you have to become, hann segði bara þú voru bara að verða svona door knocker. Að bara fara hús úr húsi og tala við leigjendur og safna þeim saman. Og það bara árangur. Þau komið hérna gjör sigruði hérna í kosningunum í borgarstjórnarkosningunum í Sandy Pauli Minnesota með sín málefni. Já, og það er farið eftir svona kosningum auðvitað í Íslandi. Já, já, og það er hérna náður að knúa fram hérna leigubremsu í mínu þar. En auðvitað sko hérna er mann samt alltaf svona hefur einhvers konar trú á því að þeir sem eru kjörnir fulltrúarinn á Alþingi eru kjörnir til þess að bera ábyrgð á bara hvernig staða svona ólíkur hópa í samfélaginu er. Maður verður að hafa trú á því að þeir geti komið einhverju til leiðar og maður verður líka að hafa trú á því að ef þeir gefa þau út að séu stuðningsmenn að réttindi ákveðna hópa séu bætt eða það þurfur að leiðrétta að koma einhvers konar jafnræði á hlutina. Maður verður að geta trú á því að þeir muni beita sig fyrir því. Og það er reyndar þannig að það eru margir sem að gera það. Þetta er ekki algilt að stjórnmálamenn bara loki eyrunum eftir kosningar. Það er svo fáir að það hefur auðvitað líta. Já, það virðist eins og vera sko, að þeir sem að fara í stjórn, eins og verða hluta með hluta stjórn og alþingi, það eru þeir sem að fá ykkur skona svona gúmi lufsur upp í eyrað og það heyr ekki neitt nema svona rétt til þess að þykja. Sko. En við gerðum bæði og gerum bæði. Við erum bæði í því að ávarpa leigjendur og reyna fræða leigjendur eftir öllum leiðum sem við okkur bara mögulegt. En við reynum líka að hafa samband við stjórnmála, við reyndum það alveg heilt ár, svona að svona vera óþægileg og svona suðandi í stjórnmálaflokkunum og fengum fullt af fundum og skrifum álit og fengum jafnvel svona eitthvað sem ég heldum væri hálfgert bandalag með ákveðnum hérna, flokkum að hérna, það er því knúða um ákveðna breytingar sem var svo ekki. Þá snýrum við okkur að verkalýðshreyfingunni og við unnum meirum en allt síðasta ár svona með verkalýðshreyfingunni og reyndum að afla okkur stuðningshennar og fá hennar umboð og vera með í þeirra baráttu og svona. Og svo er að koma daginn að það kannski var heldur ekki líklegt til árangurs eða það kom engin árangur út úr því. Þannig að kannski er þetta bara nákvæmlega staðan þessi að þú getur ekki já, ég meina sko að þú getur ekki treyst á að þó að þeir sem að taka að sér að sko svona koma þínum málefnum í farveg að þú getur ekki treyst í að þeir muni gera það. Ég ætla að tekið að sér sko af hugsjón að þú getur ekki treyst í. Þetta snýst allt um þá að efla samstöðu og valdeflingu þeirra sem að þú ert að berjast fyrir og að fjöldin muni hérna, knýja hreinlega áfram með breytingar. Svo bara líka eitt sem er svolítið mikilvægt, það er kannski svona fókusin í þessu. Það er oft svona með svona málsta, hann er sko, svo fjölbreytur og stjórnarskafélagi er mjög gott í því að vera bara alltaf með sömu kröfuna. Bara hérna, maður horfir á hérna, hjört og maður bara heyrir kröfun, maður bara heyrir þessa slagorði. Sko. Maður þarf ekki að tala við hann, maður veit hvað það er að segja. Ég tek undir að þetta er bara einföld krafa, það er náttúrulega mjög þægilegt og það
þau verkefni sem bara Guðmundur og þau standa fram er miklu flóknara. Já, en samt er það eins og þú varst að segja að kannski veri lausnin sú að búa til nýtt stjórnlega þing og svona, þannig að það er nú blæbreiðamunur í svo. Já, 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 það eitt... verður að spila, já. Þú veist, maður að horfast í auðvið það, það er liðindald tími, en, þetta, en sko að taka þetta fyrir aftur núna, það gefur líka færa á því að að kannski lagfæra ýmislegt sem að fólk hérna. Já, maður leggur kannski að stað með eitthvað. Og ég er búin að vera félagi í félaginu Íslands Ballett sína í mörg ár. Já, ég líka. Og í mörg, mörg ár snerist svona hérna, markmið Íslands Ballettinu svona hérna, réttindi sko, Palestín ríkis á, hérna, í Ísrael eða fyrir botnum Miðjarðarhafs. Og þetta var svona alveg ótrúlegur árangur sem félagi náði með að koma sko raunni þessum velvilja stjórnvalda gagnvart Palestínu og að samþykja Palestínu. En svo, svona, ég held að félagi staldi svolítið fram fyrir því að vera allt í norið svona málsvarar í svona, í þessari umræðum um útlendinga á Íslandi. Það er svona bara breytast svona fókusinn svona. Fríðarhreyfing. Já, friðarhefing. Ég sé líka hvað er mikilvægt. Að það svo sé það, bara í, sko, í saminginu, þá verður þetta bæði þetta er bara gegn andmann, þetta eru mannúðarfélag gegn andmanns. Ég held að svona þraut segja í hérna, svona bara þetta sé svo mikilvægt, að mér finnst að sýna sig í félaginu Ísland-Palestína, það sem ég hef líka verið félagi í mörg ár, ég manni getur að hafa sótt fundi mjög lengi, sko. En svo koma upp svona aðstæður og þá er þetta félag hérna fyrir henni. Það var náttúrulega, og gat opnað sig fyrir fleirum sem að, hérna, gat tekið við þessari bylgju sem að reysa út á Gaza. Það er til gömul félög sem að geta ekki endurnest. Það er bara verið að leggja niður mýr, svo ég tekið svona þessum dæmi. Já, þannig, þá kom í ljós að það voru bara 15 sem voru félagar og þá gat ekki annars gest félagi. En þetta með hvern er verið að ávarpa hérna, þessar aðgerðir tengd hérna Gaza og Palestínumálinu. Er verið að ávarpa bara almenning alltaf í þeirri vonum að það muni búa til þrýsting á stjórnvöld að þurfa að beygja sig undir vilja meiri hluta almennings eða eru þið í að semja við stjórnvöld um að Sko, samtal við stjórnvöld hefur verið bara mjög takmarkað þó að við höfum kallað eftir í. Ég held að þú veist félagi hafi fundað með Þingflokki Vafki einu sinni og það var í oktober eða eitthva. Og hérna forsetinn var með svona tók á móti fólki frá Palestínu. Já, það var enda það var hérna í rauninni þú veist félag Palestínufólks í Íslandi sem er nýstofna líka. Sem er svona að verða til. Já, sem er að verða til. Og hérna og já, þar var verið að hitta forsetan en þú veist hvort að hérna það hafi borið nægan árangur skal ég ekki segja, en ég heyrði samt að forsetin hefði komið með einhverja myndlíking og íslensku tónlistarverðlunum í gær sem hefði verið eitthvað í þess aftina, en ég veit það ekki. Það mátti túlka þannig að hann væri hérna, hann væri að gaggrína rúf fyrir að taka þátt í Eurovision. Það var í stundum væri bara þeir staða uppi eins og var í landeiklistríðinu 1958 held ég hann hefði við tekið dæmið af. Það sem var breytt að skrá ríkisútvarpsins af því að það þótti ekki við hæfi lengur. Já. Og það var og erfitt að skilja þessa sögu öðruvísi þannig að hann var eiginlega að segja að það stundum er bara ekki við hæfi að taka þátt í Eurovision. Já, einmitt. Já, það er eiginlega ekki tækt ef það á að túlka þetta yfir höfuð, það var ekki tækt að túlka þetta. Já, þið hittir eiginlega að hans í orðin bara hálfs enn í til okkar ruglaður, það komum við sem að skrýta sögur úr gamla dagar. Nei, hann er sko sérfræðingur í landhelgistríðinu. Þannig að finnst þetta nógu skýrsta afstaða, sko, en já, en gott og vel, en þú veist, það hefur verið sko mjög, það var auðveldra áður að, og nú hef ég ekki verið með neina svona verkefnastjórastöðu sem ég með núna í félagi Ísland-Palestínu, þannig ég get bara að tala út frá þessum síðustu 5 mánuðum, en líður samt eins og þú veist, áður þá hafi samtalið við stjórnvöld, þú veist, gengið betur, þú veist, að stjórnmálafólk hafi vilja að taka þetta málefni svolítið upp á sína arma, það er rosalega áhugavert að sjá hvernig hrökkur tilbaka núna, út af því að, það er bara einhver þannig öfl uppi í samfélaginu og þú veist, stemningin á alþingi eða í ríkistjórninni með þannig að þú veist, ég meina Katrín Jakobsdóttir bara talaði fyrir því að slíta stjórnmálasambandi við Ísrael bara fyrir nokkrum árum. Já, þú veist, og á landsfundi VG líka, ég man ekki hvort það var 2015 eða eitthvað, þá var líka svo ályktun gerð að slíta eftir, þú veist, stjórnmálasambandi og þetta viðskipta þvinganir og svona.
og það hefur eitthvað rosalegt breyst, þú veist, líka bara með stríðsástand í heiminum, ég held að við ekkert bara byrjað þarna, en þú veist, það líka búið að gera síðan innrásin í Úkraínu, þú veist, það eitthvað, það bara þessi stríðsstefna sem að stjórnvöld að reka, þannig að samtali við þau hefur mjög, sko, lítið, en við ávörpum þau samt mikið. Rópið að þeim fyrir að mæta fund. Sko, já, en við reynum líka, við sendum líka erindi og byggjum samtal, við líka, þú veist, sendum þeim bréf og reynum að, þú veist, koma einhverjum málum og almenningur gerir það líka, en ég held að, þú veist, starfi að félaginu hefur fyrst og fremst núist að því að gefa almenningi leiðir til þess að beita sér, út af því að, ég veitna, maður finnir fyrir því að það rosalega mikill áhugi hjá almenningi, bara hvað geti gert og fullt af, ég veitna, sjálfsbrotnum svona aðgerðum sem að er ekkert einhver að fundi ekki að félaginn Ísla Palestínu að ákveða en eins og ef þú tekur þessum dæmi rapid dæmið þú veist, bara það eitthvað svona hreyfing sem að er algjörlega bara sprottin frá almenningi þú veist, að það var einhver atna, sem að sá það að rapid væri ísraelst og þess að forstjúri rapid bara hafði þannig orð um þetta, þessar hörmungar að það var auglust að hérna Hann stiður þjóðarmorðið og þá bara byrja almenningur að sniðganga og allt í einu einhvern veginn komin og þá fæðum alltaf að hugsa okkur hvernig hægt að styðja við þetta, hvernig hægt að stækka þetta, hvernig hægt að dreifa, dreifa upplýsingum þetta. Og svo náttúrulega annað sem að gerðist spratt innan úr þessar hreyfingu sem að náttúrulega sjálfbóðarauðin sem fóru til Kairó Nákvæmlega. Og Já. Fluttu fólkið inn. Ef það hreyfing í gangi, þá getur svo margt gerst, það getur eitthvað sprottið upp, bara eins og þessi undirskriftasöfnun, það spruttuð hana fram kvennasamtök á Facebook og bara 18.000 manna hópur og hófu undirskriftasöfnun hérna á barðdegi kvenna í júní 2020 og söfnuðu eitthvað hátt í 44.000 undirskriftum. Þetta svo sem ekki, og stjórnarskálfélagi bara kom inn í þessa baráttu og stundi við hann og átti kannski einhver þátt í því að þetta fór af stað líka, sko. En ef það einhver hreyfing og eitthvað í gangi, þá getur alls konar gerst, sko. En þá líka svo mikilvægt einmitt að taka auðvitað um hana. Já. Hreyfingi sér opin að fólk getur komið inn og fáið stuðning til þess að gera það sem að það vill. Já, að þetta getur líka, bara þú veist, að það eitthvað svona félag, þú veist, sem að stekkur ekki á. Þú veist, hreyfinguna sem í gangi þú veist, það er alveg mjög eins og fyrir félagi Ísla Palestínu núna, þú veist, þetta miklu stærra en, ja, þú veist, þetta svo ótrúlega stórt núna, þú veist, auðvitað hafa verið stóri atburðir og stór og mér þess að stórir, þú veist, fjöldafundi fyrir Palestínu og allt þetta, en núna hreyfingin svo alþjóðleg og það svo mikið í gangi út í heimi að við erum aftur líka að fá innblástur, ok, þess er að gera þetta bara í Bretlandi, ok, það hérna alþjóðlegur dagur, alltaf verið að búa til eitthvað Global Day of Action eða það verið að kalla eftir og það komið samstarfið falsinfíl og öðrum löndum. Það þá svolítið kunst að halda þá hreyfingu gangandi sem er ekki svona, sitt ekki ykkur hérna fimm, hérna, ég ætla að vera að segja kallar, en sitta svona fimm við borðu og segja, neða, við reyndum þetta nú 84, þetta gekk ekki, og þannig að segja ekki, drægi ekki niður. En þetta er svona kunst og að sömuleiti er þetta líka, sko, tíminn færir tækifæri. Já. Gasa málið er náttúrulega bara að hrista upp í afstöðu almennings bara til stjórnmálana og samfélagsins og ábyrðar mínar í samfélaginu og gagnvart heiminu og öðru slíku sem er gríðalega áhrif sem þetta hefur. En svo getur verið kannski einhver tíma með sko réttláta kröfu sem að bara, það bara eins og sé ekki, það er engin meðbyr með þess. Engin meðbyr, já. Og þá líka, þú veist, af því að það er líka bara, fyrir eitthvað svona félag sem heldur viðburði og heldur reynir að halda eitthvað svona mótmælafundi og gera alls konar, þú veist, ef að fólk kæm ekki, en maður fyndi ekki fyrir þessari bylgju, þú veist, þá, þú veist, maður væri ekki að standa þann eitt, skilurðu, þú veist, en af því að þetta er alltaf bara að stækka og það er alltaf að vera meiri þörf, þá einhvern veginn. Nei, maður sér, Tannis, nei, Helgi Hósjarsson. Já. Það eru einstakamenn sem að geta staðið í sinni bakgrunni. Það þarf alltaf svona þrautsegi, sko. Það er ekki alltaf einhvern veginn jólin í þessu. Hérna. Maður þarf að halda sig gangandi og hérna, eitt sem fer mjög í töðunar að mér ef maður búða til einhvers mótmæla og svona og hittir fólk og það fyrir að fólk segir já, rosalega eru fáir. Veist, það skiptir ekki höfuðmál, það skiptir mjög miklu máli að gera eitthvað
og vera alltaf að svo kom einhverju tímar og lyfta þessu upp. Eins og þarna með undirskriftasöfnina, þú veist þegar það spúluðu fyrir okkur vegginn þarna. Þú veist, já. Það lyfti náttúrulega lífi í þetta og undirskriftasöfnina. Þannig að maður þeir eru svo að vera hjóli bara, þú veist, þú mátt ekki stoppa, sko. En svo þetta sem að Hjörtur segir, sem er svona matið á, er okkur ganga vel og það kemur eitthvað voru fáir og þá kemur ykkur á mótmælinn og er að velta fyrir sig hvort hann sé, mér veit ekki, þessi ég rétta partínu, ég segi ofta þetta fólk, ég menn þú ert hérna, það er náðalartið, eitthvað svona, og þú þarft ekki að vera, maður er að vera á viðburðum, það sem þú finnur þetta, að standa með fólki með svona sömu hérna, hugmyndir, það þarf ekki að vera stór hópur, sko, til þess að þú finnir fyrir, sko, svona, hérna, samstöðinni, sko. Það geta verið betri tónleikar í djaskjallara sem að tekur bara 25 manns heldur en okkur helvíti stadium. Já, það er ekki alltaf besta sem að gerist það. Já, það er í rauninni svona líka siðferðilega afstað, þú veist, að þú ert að fá eitthvað út úr því að þú sett að gera rétt. Og ekki endilega að hérna að einblýna á loka takmarkið alltaf, sko, og að sætta sig við það að kannski næsta ekki fyrir en maður döður, sko, eða kannski ekki, en bara líka þessi, þetta að þú sért að gera það sem er rétt að gera. Sem að þið byrja að gera. Og þá þurfum náttúrulega viðbrunar að vera þannig að ef að það er þannig, þetta snýstu það að almenningur getur komið og tjáð andstöðu sína við ríkjandi stefnu, líka, ofta þar að þannig. Að þá þarf að vera þannig að almenningi líður vel þegar mætir á staðin. Finnst þetta að vera í anda þess sem að þeim fannst og farið heim tilbaka eins og það hafi ekki eitt tíma sinnum í óþróla. Akkurat, og maður finnur þetta og sérstaklega á fjölmönnum, sko, útifendum bara, maður finnur í kertafleitingunni þarna sem að ég fór á þarna, já, ykkur fyrir fyrstu held ég. Veist, maður finnur bara einhverja svona, það er einhver, ég veit ekki hvað þetta kallar. Þetta er svona augnabliki í sögunni sem að breytir einhverju. Já, þetta er kallað félagslegu galdur sem að gerist, sem að við getum ekki upplifað nema í sko samfélagi við fólk. Þetta er hérna Viðar Halldórsson félagsfræðingur notar þetta hugtak oft félagslegu galdur með þetta gott. En ég held að skipti sko máli í þessu samhengi, bara varandi málstaðin. Er málstaðurinn eitthvað sem að sko þú hefur samkennd með bara eftir að þú hefur þó bara hlotið þannig uppeldi og bara svona gildissett þitt er þannig eins og okkar flestra er svona þú hefur samkennd með hérna hræðilegum atburðum út í heimi og hérna eða þá að svona borgarleg staða þín hún svona sko hún getur hjálpað einhverjum málstað sem að snertir þið ekki beint, sko, hann er svona eitthvað svona maður, hérna, gildi fyrir allt samfélagið eða gildi fyrir atbyrði í öðrum löndum, en það er eðlismunur á því hvort að þetta snertir, sko, svona þín helgustu því, sko, þitt helgasta eigið, þú veist, eitthvað þín helgustu hagsmunni og svona, og sko, koma fram í því opna rými, sko, með sjálfa þig og með það svona á öxlón og herðunum að hérna að það sé hérna hafi verið brotið á þessu helgasta eigið þínu og það er svona svo held ég að þess vegna eins og í tilfelli leigjenda það gerir þetta svona það eru svona ákveðni þröskuldar þarna. Það er svona hrárri baróta. Já, líka þetta því að sko. Það er það sem við ætlum að íta þeim eitthvað hérna frá. Nei. Og þá er þetta hluti á því það sem er svona ábyrð mín í borgarlegu samfélagi. Já, ég er að segja það. En leigjendur eru umlega bara í svipari stöðu og sko verkalýður var áður að fekk samningsrétt. Það sem að fólk kom bara, það sem að bara kúað fólk, hafði engar rétt gagnvart þeim sem að vera að kúa það. Og það er að bara skipuleggja sína baróttu til þess að ráðast á andstæðing sem er svo óheyrilega sterkri og nýtur alls stuðning stjórnvalda. Já, og á þessum tíma fyrir 120 ár síðan þegar þessi verk, þetta er svona 100 ár síðan þegar verkalýðsfélögin er að ná þessum svona þessar stöðu, þá náttúrulega er líka bara sko, er mikið breytingar skeið að ganga yfir samfélagið. Það er, úrst, við erum að verða fara úr sveita samfélagi í borga samfélagi og það er mikil degla. Það er að vera til alls konar samtök og það er til alls konar svona viðmið og gildi og félagslegir straumar og svona. Og það sem betur fer tókst að stopna þessi verkalýðsfélög og gera þau sterk og þau eru orðið núna mörg hver hátt í 100 ára gömul
Og þetta eru risastóra stofnanir og þetta eru helstu verkfæri náttúrulega svona almennings í að knýja á einhverjum umbætur og það kemur náttúrulega bara líka fram í sögunni að, að það einmitt verkalýsfélögin sem hafa staði fyrir flestu réttabótum og samfélagslegum umbótum eða sem minnst að kosti knúið á þær í gegnum söguna. Á við á Íslandi þar sem að sko, stjórnmála armar verkalýsfélögin hefur svo veikir að það hefur litlu náð fram að það hefur fyrst og fremst verið verkalýsfélögin sem hefur náð í gegn að byggja hér upp eitthvað það sem við getum kallað velferðar. Já, og þess vegna svolítið mikilvægt að, svona, að þau séu líka svolítið svona taki afstöðu í hinum ýmsum málum vegna þess að, að, sko, að nú erum við náttúrulega búið í samfélagi þó að við höfum auðveldur samskiptaleiðir. Ég ekkert viss um að þessar auðveldur samskiptaleiðir séu betri til þess að efla samstöðu, þessi Facebook og allir þessi möguleikar og að hafa rafræn samskipti. Ég held reynlega að sko að að fólk var neitt til þess að mæta hvert öðru á fundum eða nær á götu það var neitt til þess að gat ekki gert öðruvísi það hefði orðið til þess að samstaðan eldist miklu hraðar og fyrr og meira heldur en í dag Ég tek undir þetta, ég held að þetta sé alveg grundvallar breyting sko, hérna, þessi nýja tækni sko, að það fólk hittist minna og minna í líkamannum sko. Mm-hmm. Já, færi eitthvað á svona og... að því við höfum svona tala það sko, með þessi lofvörða hérna, og klærjusýninga stjórnvalda að það fái einhverja svona útrás fyrir sko, svona, ég gerði eitthvað skilu, með því að gera ekki neitt og okay. það getur verið að, það sé svolítið sko, þú ert búin að eiga samtalið þú ert búin að læka og þú ert búin að deila og svona, ég gerði eitthvað og skilu, en gerði samt ekki neitt að vissumarki Það er eitt sem að ég... Lækir ekki verknaður. Það er eitt sem að... Nei, en það er eitt sem ég finn fyrir svolítið. Það er náttúrulega fólk er oft mjög viljótt að gefa manni góð ráð og segja manni hvernig maður ætti að gera og hvernig maður ætti frekar að gera og hérna... Pröfa að labba og hérna... Haltum við laugavegin. Það er svo mikið að ráðum. Það er alveg ótrúlegt að fólk er mjög góð ráð. Já, það er sko ráðgjafarinn í fjölmjölusta stjarnu allsins. En svo finnst manni stundum sko, ok, ég er minna það að svo fólk sér þá reyðubúð að taka til hendinni. Mm-hmm. En þetta er samt ekki alveg einhlít því að mér finnst þetta að vera þannig að fólk er flest reyðubúð að gera eitthvað ef það veit hvað það á að gera. Mm-hmm. Og ég held að það sé mikilvægt fyrir bara hvers konar svona baráttu að hérna fá finna einhver ráð til þess að og einhver verkefni fyrir fólk Já. Að takast á. Svo grundvallaratriði allra hópa að við vitum á hverju við vorum að koma saman. Já. Þannig að sé tilgangurinn sé að ljósi upp að við. Það er eiginlega vonlaust að ná einhver upp úr algjöru núllpunkti þar sem er eiginlega bara hvítt blað. En varðandi netið og raunheima, þið eru að skipuleggja, þetta er svona flókið, þú getur ekki teknað þetta eins og blaði, hérna, hvernig skipulegja þessu er. Hvað, maður heyrið það stundum og mér finnst það stundum að til þess að svona sé almennleg svona samstaða um að hvert að fara þá sé betra að fólk sé að hittast í holdinu til þess að vita það. Að þetta samskiptin á netinu, þú veist, geta farið víða en þau einhvern veginn þinnast og fljótt út. Við gætum hérna tala til dæmis bara um svona eftir net uppreisnir eins og arabíska vorið og svona ímyndlið því þekkið þetta. Það hérna, getur fyllt fólki út á hérna, vellina þar sem hún segir við viljum þetta ekki. Mm. En það er ekkit, það fór aldrei samtal um hvað við vildum í staðinn eða hvað við ættum að fara. Þannig að þetta er að sumleiti, það voru þetta svo óþroska samtal að þegar það kannski þótt að hópurum komið saman að þá er svona að sé svona eitthvað svona, en hvernig er það ykkur? Er þetta skipulagt á netinu eða finnst þau hverju atriði að hittast í? Mér finnst allt gerast bara, allt gerist miklu hraðar í persónu, hins vegar er maður alltaf að reyna að nota netið til þess að skipulagja eða að gera eitthvað. Og þú veist, ég er í, sko, síðan að þetta byrjaði þá myndi ég segi verið svona 18.000 hóptjöttum einhverjum mismunandi hluti og ég finn bara að ef einhver hópur sem er í svona hópskilabúðum hittist bara klukkutíma, þú veist, það næst 10 sinnum meira fram þannig. Og eitt sem var svo mikilvægt, ég finn að ég gegnum alltaf þessa baráttu, er einmitt samstöðutjaldið sem þú nefndir. Já. Þegar að stóra tjaldið var, neður að Austurvelli, á þannig að Reykjavíkuborg var rosaleg svona, hvað maður að segja, svona samfélags uppbygging, þú veist, svona community building í gangi í þessu tjaldi, þú veist, að meðal hérna, palestínu fólks í Íslandi þú veist, palestínu fólks sem var í þessum aktivisma, þú veist, að það voru ekkit allir hérna, sem komu í tjaldi endilega beintengdir að gera aktivisma, en komu og bara
þú veist, af öllum þjóðum, bara kom fólk og var bara vildi vita hvað var í gangi, maður gat átt samtal. Þetta bara gamaldags félagsheimili. Þetta bara gamaldags, já, og þetta var, hérna, svo magnað, af því að það var, urði til einhver sambönd, þú veist, og hérna, fólk talaði saman og það var einhvern veginn, það var rosa áhugavert og ég fann einhvern veginn fyrir því og alveg stafa þeir sem að voru meira en ég fundið bara rosa mikið, þú veist, fyrir því að allt í einu var ekki staður. Lengur fyrir þetta og maður færi sig fyrir netið og maður alveg í sambandi við fólk og svona en það samt ekki að sama þannig að þetta rosalega mikilvæg punktur þú veist, maður þarf einhvern veginn að já, að byggja upp svona þannan þessa samstöðu, þú veist, í persónu sko. Það rosalega mikilvægt Við Guðmundur þekkjum þetta tjald af því að það vorstjarna sem á þetta tjald og við vorum í, með mótmæli gegn hérna, bankasölun, Íslandsbankasölun með Bjarna Burt sem er eina þessum mótmálum sem endan munnu. Guðmundur var þar inn í tjaldinu og bauð upp á fleiri tugi ef ekki hundruðu lítra af kakói og kleinum. Og kaffi. Og þá var hugmyndin svo, en þetta var ekki tjaldbúðir, en hugmyndin var svo einmitt að þegar maður kæmið þarna þá getur maður líka átt sko samskipti við annað fólk. Og, verið, þannig að, og það voru hérna, mjög lengi að leysast alltaf upp þessi mótmáli og eitthvað fleira sko. Þannig að sömuliti var það bara... svona eitthvað leiti svar við þessu sem að er þegar fólk kemur bara mætir og svo bara ferðað og þannig að það er náttúrulega sko samfélagi sem að skipta mest máli og þar bara hlóðst utan á þetta og kom aðrar hugmyndir og þeir svona stækkuð alltaf mótmælinu urðu svona fjölþættari. Já, þetta var mjög hérna, áhugaverður tími og ég fann einmitt að sko að þið vorum að tala um þetta tjald, hvað það skipti miklu máli þessi tilvísunar punktur svona á staðnum, vegna þess að við þurfum öll eitthvað að hafa eitthvað og svona stöður sem við tökum áttir og svona og þetta hafði bara mjög mikið að segja bara verðandi einmitt, þessa dýnamík sem skapaðist og hérna og var til þess að eins og nefnir að þetta eldist alls saman og en, tók tíma að ná árangri en hann hafðist og það verði hlýja og svo vegna sem var kosið til sveitastjórnar þar sem að hérna til dæmis sjálfstæðflokkurinn galt afróð í Reykjavík og stuðningsflokkur sjálfstæðflokksins í þessari bankasölu Vafki eiginlega bara helmingaðist í öllu sveitastjórnum hérna á höfuðborgarsvæðinu eða svo stóð á ég hafði bara þeir náðu ykkur árangri í Skagafirði en annars voru þið bara í vondum málum Herðu, en þeir eru það því að það að hittast í poltinu eða hvernig sem að orða það. Sarka segir að klukkutími að það sem fólk kemur saman er eins og 10 dagar í spjallopi. Já, ég bara stend við það. Ég held að það sé mikið til í þessu, sko. Já, þú finnur þá ekki til, sko, að þú ert í rými með einhverjum og einhver segir hérna, hvern langar að gera þetta? Eða hérna, er einhver með hugmynda þessu? Eftir, ef ég er síman og hugsa, að það skiptir einhver máli, hvort ég svaraði ekki. Já, ef við erum í rými, þá finnum maður til ábyrðar að svara. Já, já. Og líka það að, þú veist, er svo líka bara viðburðnir þar sem fólk heitist, þú veist, sem maður hugsar oft svona mótmælagöngur, er mótmæli, er þetta búið, þú veist, þetta form, þú veist, að hittast, en svo bara finnum maður fyrir því að, hérna, að þú veist, allt samstæða styrkist, þú veist, þegar þú ert með öðru fólki hópið bráðlega eins og að fara í bíó eða að fara í leikhús, þú veist, þú ert með öðru fólki í rými og ég held að við megum ekki, hérna, vann með þetta. Nei, þetta er endur nærandi, ég tek undir það, sko, þó að maður sé búin að vera í samskipti við fólk á netinu, sko, bara þegar að hópurinn síðan hittist að þá gerist eitthvað. Vist, þá maður finnur alveg, sko, fólk þyrsti í þetta. Þá líka við skipulagningu, það sem maður hugsa því. Ég líka algjörlega. Í svona hópum og þeirra eru svona spjallþræðir, ég bara ég bara næðum ekki sko. Já, ég það ekki... bara það flæðir svo hratt undir brúnna að maður eiginlega ekki hérna maður eiginlega ekki í hópnum maður fær bara eins og maður kíki bara í skráagat annars lagið og sér bara eitthvað að fara fram þannig ég þetta er mjög óþægilegt ég mæli með því að fólk hérna ég sammála þér að bara fólk komi saman og bara afgreiði hlutina og það líka sem að mér skipta máli sem þú minnst þú vera að segja að ef ég að tala við Guðmund í holdinu þá sé ég hvað hann hérna, vill þetta mikið og hvað þetta skiptir hann miklu máli og það hjálpar mér svo til þess að styðja mig í því hvað ég vill sko. Þetta er tilfinning sem að maður getur lesið í fólki og hvernig að tjáu sig og bara, bara svondum, ósar frá fólki eitthvað sem að maður náttúrulega er ekki sjens að ná í texta sko. Já, svo er náttúrulega koma ógrinna hugmyndum og svona náttúrulega eins og hún salkar að segja, náttúrulega gott að, veist, maður þarf ekki að bera ábyrgð á hugmynd sinni og svona, veist, að einhver annar að gera þetta og svona maður getur dælt þessu fram og það er miklu auðvitað að gera það bara ykkur spjalli og að hérna, koma með alls konar hugmyndir. Það er náttúrulega skiptur svolítið máli
einmitt þegar maður hittir svona í raunum, sko, þá þarf maður þekka ábyrgði sem maður leggur til og það stendur kannski svolítið á manna sjálfan líka að gera eitthvað í því. Já. Það sem það miklu erfiðar að varpa því bara beint frá sér í svona þegar maður hittist á fundum. Já. Og það skiptir svolítið miklu máli vegna þess að við höfum stundum sagt að sko, ég meina, að við erum í mjög erfiðu erfiðri hagsmannabartu sem er mjög mikilvæg fyrir 10.000 heimila á Íslandi sem að tekur alveg gríðarlega og mjög markþætt að sko stundum er sko miklu meira framboð á hugmyndum heldur en sko verkefni eða sérst svona aðgerðum fólk já, sko. Og við stundum svona einmitt svona auðvitað náttúrulega vilja fá hugmyndir og allir eiga að hafa hugmyndir og hafa rétt á að tjá þar en stundum er bara sko ekki eins mikil eftirspurn eftir hugmyndunum eins og til dæmis bara það bjóðast til að framkvæma eitthvað sem er leikur fyrir sko. Og það er náttúrulega svolítið svona kjarnin í þessari sjálfbálega baráttu að það er að þú getur ekki gert einhverja svona sérstaka kröfu á að hérna, viðkomandi leggja til sinn eigin tíma til þess að ná ákveðnum markvinni þú veist að hann vill hann veist að þetta þjónar hans hagsmunum og hann þjónar samfélaginum líka en það eru líka hagsmunir sem hann býr bara við hann býr við ákveðn veruleika og svona og þetta er náttúrulega svolítið svona spil, við vitum öll að við viljum þessa hluti og við sko, óskum kannski ekkit heita heldur en að hlutinu verði nákvæmlega svona eins og markmið samtakan okkar eða baráttu hérna, hópsins er en svo já. Búum bara við takmarkandi veruleika sem er já. Bara hvað get ég persónulega gert í því en maður getur alltaf verið sá sem að sko, svona minnstakosti kemur eitthvað til leiðar eða tjáu sig og svona en þetta, eins og segja, þetta er bara svo er þetta rosaflæðandi og þetta skiptir alltaf miklu máli bara hverjir þetta eru þetta er bara stundum bara einstaklings við reynt ýmislegt til að halda þessum borðum svona heilbrigðum og svona frasa sem er notar þú mátt leggja það til sem er tilbúin að gera sjálfur til þess að verja það að setja ekki bara átta manns og að segja hvað sagt á að gera það er ekki svona heilbrigð samskipti þetta er vandinn sem öll svona félög er kannski erum við vanari að vera bara viðskiptamenn og við erum hérna, eins og við sem að kaupa eitthvað eða gera eitthvað gröf á ríkisvöldið en þegar maður er komin inn í svona félagshópa sem er sjálfbóðlegar að þá er ekki þessi krafa ég get ekki krafist þess að félag í Íslands Palestína þjóni mér eða Mm-hmm. Ég verð þá að vera tilbúin að leggja það fram sjálfur en varðandi þessi mótmæli að því að hvort þessu vel lukkuð allt svona það hefur alltaf verið hérna, tilraun til þess að tala niður svona borgaralega þáttöku í stjórnmálum sem ætti náttúrulega að vera hornsteinninn af lýðræðislegu samfélagi lýðræðislegu samfélagi verið heilbrigðast ef að fólk væri bara linnulaust að tjá sig og við myndi sína samstöðu sín og okkur fleirum að það er alltaf verið að tala þetta niður aðra og fáið sem mættu ég veit ekki alveg hvað mér finnst sko líka þetta orð aðgerðarsinni eða aktivisti og svona mér finnst það svolítið útilokandi í rauninætti hver einasti maður sem býr í samfélagi við annað fólk hann ætti að láta sig það varða sko. En það er svona að fólk, þegar fólk er að kalla sig aktivista og það er bara það er fólki sem fyrir á mótmæli sko. Mm-hmm. Það er þetta ekki verið þannig og auðvitað gerist það í hérna, búsálda uppreisninni hérna, já, það eiga allir að láta sig varða samfélagi Takk orðið tilbaka já. Mm. En ég mani bara eftir því að þegar við erum að svona byrja okkar svona orðræðu og svona einhvers konar herferð þarna í hausti 2021 og þá náttúrulega erum við leigjendasamtökin búin að vera í dvala einhver tíma og það er svona hérna, hefur ekki verið mikið rætt leigumarkaðan eða tekið viðtöl við leigjendur og svona í langa tíma og við erum svona að reyna að búa okkur til pláss í samfélagsumræðinu og við gerum það með svolítið látum og með köllum og hrópum og fundum og svona og þá svona kemur hérna eitthvað svona herrið hettunum bara aukamenn sko svona, og þá þarf ekki að tala við fólk sem En er það ekki fólkið inn í bakarbyggjum sem segja það? Ég hefði hef enga en það er svona við höfum verið gaggrind fyrir það að vera með svona kvassa orðræðu og vera jafnvel móðgandi og taka fólk fyrir eitthvað sem ég náttúrulega er ekki sammála en sko það er eina leiðin til þess að ná pláss mm-hmm. í þessari umræðu vegna þess að við erum náttúrulega bara í einhverju fuglabergi og það er bara 10 milljón álkur að garga í bjarginu
og þú ert ekkert að fara að banka svona á axlirnar á næstu álku sem yst í hópnum og segir, geti fengið orðið hérna? Nei, þú gerir það ekki þannig, sko. Þú bara ferðar inn á harða flugi bara og lendir á sillinu og sópar allum frá þér og orgar út í loftið og reynir bara þangað til að einhverju fara svona snúa sér að þér og hugsa, hvað er hennar að segja? Það er bara svona sem það gerist. Og svo svona reynir maður alls konar getur pent. Nei, þetta getur ekki verið pent, nákvæmlega. En svo reynir maður kannski svona svona vera svona kannski einhvers konar kameljón í því sem maður reynir að stilla orðræðinu eftir vettvangnum og svona og vegna þess að maður veit að maður þarf að ná eyrun margra og þetta eru margir sem að hlusta á ákveðna heyra ákveðna tónhæðir og ákveðna áttundir og aðrar ekki og þarf bara að beita það þannig. Og þetta þarf að tala við samfélag, hérna stuðmenn voru með frasan, það hefði þetta væld en snirtimennskan í fyrirrúmi. Já, þú ert næstu að segja það, að maður þarf að ná árangri og maður þarf að ná áhörn, en þú mátt ekki að fólk krökkur frá. Nei. Þannig þetta er eitthvað svona, þetta er menningarlegt spil, eða ekki? Þú erum sviðslista, kona. Er þetta þannig, er þetta eins og lestur og sal? Algjörlega, þú veist hvernig þú átt að tala við hvern áhörvanda, eða þú veist, En það rosa áhugavert, þú veist, að þú veist tala um þessa orðræðu, þetta bara nákvæmlega sama að tala í sambandi við, þú veist, fólk sem að mótmæla. Sko, við erum að tala svona, svona þegar ég horfi yfir hópinn, þú veist, þegar maður mætir í göngur, þú veist, þá er þetta aðalega, þú veist, þetta er aðalega konur, oft mæður, þú veist, svolítið svona, og alveg mikið eldra fólki líka og, þú veist, bara, en alls konar, svo áhugavert, þú veist, að það sé alltaf bara notað sama, bara já, Þetta nú bara einhverir eitthvað öfgafólk og þetta þú veist, þetta bara nákvæmlega sama orðræða, sama hverju þú ert að berjast fyrir í rauninni, þú veist. Já, ég vil eitthvað svara þannig, sko, hérna, það sem hún segir, þú ættir ekki að segja þetta, ekki á þessu tíma, ekki með þessum hætti og ekki með þessum orðum. En það bara alltaf engin hópur, við þekkjum það, er engin hópur sem hefur fengið sín réttindi eða fengið frekar réttindi og svo er alltaf eftir á skýring, þú veist, að hérna, einhver hreinkaður svo friðsamleg, bara eins og eins og við tala Martin Luther King eða Mandela, þetta hafa allt verið svona fara hann að þeir hafi beðið eitthvað að fengið það sko, það er ekki alveg þannig en þetta með að þeir sem að segjast vera hérna, alltaf að verja okkar gild og fleira er raunverulega linnulust að tala niður hérna mótmæli, það er alltaf verið að láta lít út eins og sko ráðherrarni sé ykkur í stórkostleiri hættu út af ykkur glimmeri eða ykkur snjóbolta og það er alltaf verið að láta lít út eins og að hérna, þegar þið eru með mótmæli að þá er bara að fara að þá friðurinn að rofna í samfélaginu og við getum bara leist út í einhverja sturlungu bara eftir kortar. Það er alltaf þessi tótt sem hangir yfir eins og við verðum að gæta að öryggi borgaranna. Það kom samt fram eins og í búsahalda uppreisninni hérna. Það eru nú læti og hérna. Þið munu eftir henni, held ég að þú líka. Já. En það reyndi síðan í einhverju könnun bara 80 og 90% stjóðan að vera bara sammála þessum kröfum og líka aðgerðum, ekki bara kröfum, bara aðgerðan, mótmælunum sem voru svona af og til á mjög Alþjóða dómstóllinn er sammála hérna kröfum sko, sem eru í þessum göngu sem ég verið í bara stoppi stríðið, hjálpið fólkinu. Já, þetta er bara alþjóða dómstóllum. Já, bara saman við þjóðunar, Amnesty International. Þeir sem eru á móti þessu, þeir sem eru á móti kröfum hérna, þessar gangi eru bara niðurrifsöfn í samfélaginu, eru að brjóta sko friðin í samfélaginu. Já. Svo verður maður nú var við það líka í sambandi við þetta stjórnarskráf hér til dæmis að fólk er að koma til manns og segja þú veist, ef það hefur verið eitthvað í láginu sko, kemur og þið megið ekki hætta þið verðið að halda þessu áfram, er það hætt þessu það er búið rólegt og hérna svona þetta er svo mikilvægt, sem þetta segja vegna þess að ég horfið stundum á þetta svona með svona málsta sem að kannski hefur ekki akkurat þá stundina eða eitthvað svona konsensus í samfélaginu að þetta sé aðalatriði að það verður að halda glæðun við. Já. Þú veist aldrei hvena gusturinn kemur og ef það er glæðutarnar hornar þá mun gusturinn ekki kveikja bálið. Nákvæmlega. Þetta er svo rosalega mikilvægt að halda svo við og hætt aldrei. Já. Nákvæmlega. Það er bara, þetta er líkilega. Mér finnst við hafa bara verið á köflum bara svona skýla bara mjög litlum loga sko.
Já, þetta er, þetta er og, og svo gerist það, sko, já, það er ekki nema þrjú ár síðan að hérna, þessar 44.000 undirskriftur voru afhendar forsætisráðherra, sko. Herðu, en hvað virkar? Þú nefndur undirskriftir. Ég stundum með, ég, svona, já, já, ef hann var alltaf að vera kaldhæðin, sko, það segir maður, ég með Kári Stefánsson að eyðilega undirskriftur sem í Íslandi, hann sagði með 84.000 um að endur þessa heilbrigðiskerfið. Þau hlustu ekki á það, þeir eru vel því. Fullur austurvöllur, það virkar ekki lengur. Stjórnum geta bara þess. Þannig það er alltaf, sko, stjórnvöllur er alltaf að verja sig. Það er eiginlega bara þjóðaratkvæðagreiðsla, þjóðin er búin að segja hvað hún vill. Meiri sé að lýðræðislega kostningar, þetta verður ekki, já, þetta er alveg það er líka sko að andstæðingurinn, ef að það er þannig sá sem að vill ekki fara að þjóðarvilja, þess að kröfur eru meir og minna, það er gríðaleg samstæði með Palestínu og Íslandi, það er, held ég, ef við myndum labba á milli hvort ætti að rétta hlut leigjenda, þá held ég myndum gíska svona 80%. Já, það er akkur hérna, búið við kerfi fiskveiðistjórnar kerfi sem að 80% þjóðarinnar á móti í ára 10 það eru við stjórnvöld sem að vilja fá að stjórna án afskipta líðsins já, í hverra þá eru þá að stjórna en þau eru að, minnst þau alltaf vera bara betra og betra að verja sig sko. Já, það er, sko hvað er það sem að verkalýðsfélög hafa sem þessa svona rauninni, sko sem gefur þeim þessa stöðu að geta samið kjör og félagslegum bætur og hlis það er þau hafa þá stöðu að geta stöðva vinnuöflið geta stöðva verðmæta sköpun í samfélaginu það geta sko svona komið auðvaldinu mjög illa og sko þetta eru kannski einu svona alvöru svona sverðin sem að hópatinn hafa, það er að geta tekið sko svona hérna, þáttöku sína sko með sko, hvernig er ráðstæða fjármunum sínum og, eða þáttöku sinni í störfum og, eða hvað sem er eða það er þessi svona setu verkvöld eða bara hætta til dæmis eins og ég segi fyrir leigjendur það er mjög algjönt að sjá það til þeim að Spáni og Bandaríkjunum að það er bara mjög mikil svona menning á bakvið það að leigjendur bara hætta að borga leigu og það er mjög svo gert ráð fyrir sér bara í spænsku lögum að leigjendur bara borga leigunin og biðreikningi á lögfræðingum þá verður ekki að svíkjast að borga leiguna en leigusanlegin fær ekki leiguna greita fyrir hann búin að semja við leigjendurnar og það er svona verkfæri sem að almenningur hefur og það eru sniðganga eins og fyrir hérna, félagi Íslands-Palestína að þá held ég sko, að þetta fari að býta virkilega þegar að svona sniðgangan er orðin svona svolítið almenn og útbreitt og ég held að sé að gerast því, þessi er alveg ótrúlega mikla dýnamík þar og ég held að þetta sé málið ef að hópatni geta tekið sér saman og haft bara svolítið svona áhrif á samfélagi og gang samfélagsins þannig að pólitísk elita og fjármál elita fara að finna fyrir því þá hrekkur hérna hrekkur stjórnvöld í gírin og þetta vita verkalýðshreyfingin þess vegna erum við þetta verkvalsvopn og hinir sem við sem myndum vita það þess vegna erum við kannski tilbúin í samtali en að meðan sko mörgur sér samtök svona einmitt hafi ekki kannski þessa stöðu eins og er en það sko mörgur sér félag getur sprottið bara allt í einu út og haft alveg gríðarlega áhrif eins og Ísland-Palestína getur bara haft mjög neikvað áhrif á stór fyrirtæki hérna á rekstur í samfélaginu og ég held að það sé bara svona þetta er bara einhvern veginn, það er að bresta ótrúlega múrar í kringum þessa umræðu og ég held að það sé að verði að því að sko þegar að múrarnir bresta, sko það er lengi að koma sprungur í stífluna en þegar að fer að sprauta í gegnum það þá hrynur, þetta gerast alveg ótrúlega hratt og margveldis áhrifin í þessu þegar fólk tekur við sér eru ótrúlega röð og þetta mun og það, ég, sko, það þetta sem að breytir hlutunum, það er það almenningur stöðvar rauninni svona þáttöku sína gagnvart Og það vantar fleiri félög ekki bara til þess að berja sér hagsmunum leigjenda það vantar félög til þess að berja sér hagsmunum einstæra foreldra, það má sjá það bara á rannsóknum að efnaslega staða þeirra fellur mjög rætt í samanburði við aðra hópa, það vantar félagi innflýtjenda það vantar þá rödd í Það er ekki til félagi einstæra foreldra Það hefur lognast út af bara af ýmsum ástæðum, en hérna félaga innflýtjenda, til dæmis að munurinn á því að hafa þó Guðmund Hrafn í fréttunum að tala máli leigjenda, heldur að hafa hann ekki. Við erum að fara í gegnum bara margra vikna umræðu í fréttatímum um innflýtjendur og það er aldrei rætt við innflýtjendur. Þetta er
Þannig að við eigum eftir tölvert verk í að byggja upp svona alvöru lýðræðislegt samfélag og það er gert með því að kveikja í baráttu eins og þið hafi staðið fyrir. Leigjendasamtökin hafa náttúrulega bara unnið bara stórvirki núna undir, eftir að Guðmundur kom til. Ég bara er alveg samfarað með það. Herðu, en við ætlum að setja hlé núna að því að við ætlum að ræða þessi mál á fundi á, í vorstjörninni í Bólholti 6 á laugardaginn klukkan 1:30 og eins og þú heyrið hérna þá er þetta mikilvæg mál sem við erum að ræða og bara líkilatriði að því hvort okkur takist að breyta samfélaginu og þið ætlið að koma þá og deila reynslu ykkar og við fáum fleiri til þess að taka þátt í umræðinni og hvernig fólk til þess að koma í salinn. Þetta verður svona eins konar samútsendi, þetta verður fundurslas þáttur. Þannig að við munum hafa þetta í svona samtalsformi en með hérna gesti í sal eins og Gísli Marteinn en gestið er okkar með að taka þátt í umræðinni. Þannig að ef að fólk hefur reynslu af svona baráttu að þá hvetjum við að til þess að koma. En þakka ykkur kjærlega fyrir Hjörtur, Salka og Guðmundur. En við ætlum að sitja hérna áfram og halda áfram að skilja þessa veröld næsti kafli eftir augnablik. Allt félagshyggjufólk velkomið á Sósíalista þing næstkomandi laugardag. Þingið byrjar klukkan 10 í Tjarnarbíói þar sem forseti verkalýðsfélags Amazons í Bandaríkjunum, Chris Smalls og formaður Eflingar, Sólveig Anna Jónsdóttir, munu ræða stéttabaráttu okkar tíma. Skráðu ykkur á viðburðinn á Facebookinni og sjáðu nánar dagskráð þar. Með því að ganga í leigjendasamtökin, styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Hvernig getum við réttlætt að 60% eblingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífið.